Nasidi yang kani tang tonglai, busuk bai. Bwswi, busuk bai bwswi. Busukno mwsanani phwrwngo. Phwrwngo. Yak sala skung paya ya. Do mwsagara di. Mwsagadi, bisma rok kol gadi. Bisma rok kol gadi. Bui hai khe. Bisma kol di. Da mwsagadi papo. Ja. Do, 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 mwsai phuru gadi. Balang. Gan kwrwi ya bo khe mwsana. Mwsagara di, ei, yak mang sai chokha. Rwchabwi ni mwsa rw ta. Ani balang le, mwsana kwrwng le. Wa. Ani yak saman bagwi ya mwsarwi manya. Naisidi, khusuri bai khe yaksa. Pula. Ani balang le, mwsana kwrwng le. Mwsana kwrwng le. Yak kol tirwi, mwsa tirwi. Khusbana ban kwrwi to ban mani yang. Lamsogo norokno tinini bagwi chini channel o tabuk tok bukur mosdeng hangwi chanani bagwi tiyar khlai tongo. Norok hangwi da chanai? Hangwi mosdeng chanai. Hwnkhe hangmani pore hwnkhe phunuknai nokno bahai khe hang. Nai tongdi. Sade. Aphuru hwnkhe kisa misa ani a Hindi rok chasuya sai khna rw ano. Khamwi thangwi naya. Tabuk khe Kokborok bai ni saka, buibo chajakya wngya bwla. Oh. Jotono chajago no. Nini Hindi ni fan wngjak. Bui jotono. Hwnkhe Hindi bai hinkhe tok bukur chamano tam hin salai nai sila. Hindi bai de. YouTube search khe nini. Saka do. Tok bwlao. Mas bai ek kaisa kuisu to hai ma hai khe ma sanai. Hwnkhe? Tok bwlao. Tok Hindi kok bai kun tok hwnta. Hwnkhe tam sanai ta. Tok no tam ma Hindi kok bai. Ang abo sai mano na bwle. Chicken. Oi, chicken mang. Oi. Higa murga murgi de hane bro. Chicken no hwnta. English bai khe tamo khaba tobo chicken no ma hanji rai ta. O, bo aswk bebak jaga o Hindi nangya ang haiphano maya buibo sai mano no. Bedal khamwi thai kuskung kulak. Samni yong le sibrok to. O, mo phokai hamo. Haina? Yethek bukur. Bukur aswk da? Tei kaisa ikor sokjak aswk. Non koita hin sai rohor ba? Tei kaisa. Nugya ang, ta kaisa ri. Mai boksa ka? Muni paikha, oh, muni paikha na. Mokhe dal, dal bai tini mosdeng, tok yethek bukur. Nai tongbai di, chwng bahai khe. Tok bukur mosdeng sa. Tok bukur mosdeng sa. Ta bahai no bui khumuk siming sogwi tongo ta. Ulo hangano. Hangwi mosdeng samani phunukgano nongno. Hangwi samani thokugo, ere. Ei, kalai thaka. Khasari. Phuidi, kam kai. ये क्या कर रहे हो तुम? ये दाल, ये दाल है, ये tok bukur, mosdeng. Mosdeng borta. Mosdeng mo thai su ko bor ma dar na. भरता बनाना चाहती है। तेल में ये मरीच। Uma, aswk kwbangma. Yoklak da. Mosdeng da? Da. Gana. Bwswk bangba. Bangya no. Hingke ta dal hingke thokri paikha. Dal to thokriya khok. Rwnai moso kisa yogwi naraga na. Mosdeng deng na bagwi. हो गया तुम्हारा काम खत्म। Tok sok bai, aku bai hanglai tonglai, hangma jaga no tang phunugan phari. Talang thang swlak hwnkhe. Ye khe bai hwnkhe tungla kham ta. Rong ma khamwi. Tung khna la tak jik khe. Ye thuk sokpa bai kha. Ai, ang songna tong. Koila odek paikha na. Nwng mo sana hi sai man khe yakhep twi phemiya. Yakhep twi thing kamla. Sab mana hi si. Ani kok bo thik no. Nam sajak hwnkhe ang mana hi. Ang khe yang waisa, yang waisa. Oh! Dagulung! Dagulung, dagulung! Sijai pai wano. Tam hai sila. Asa muthi kalang masi sijai pai koi ko. Nasi tamu. Andra mudra. Mo bini ayang ni dai pai rohormani. Yango tongo hai. Same same sisida. Duita wngkha tongkhe. Same same. Same same wngkha same same. Iko naidi. Kasak kasak. Pura clean. Yang khe mosdeng sapulani bagwi. Tagra sopo khe paikha, sachi makha. Moso bazar seri mosdeng khaio. Mo khe tep thogo. Sokmani sai bazar seri nai mosdeng. Dan kisa rohola, kisa nyagena. Kethek sa nyagena, maika. Thoka. Chini mo. Ari hai. Ari hai. Ai, waisa hai betalai hamya. Bini tongla o kunia thaijak kha. Wngya khe tongkho. Norok bo nugwi tongkhna. Che chathotok. Chwng hai khe chadi hangwi. Ni moso ba khe obo kha sagri. Ani moso hwnkhe hogo, tini hwnkhe moso kwthwi bai chai naina hwnwi moso yokliya. Moso thogo yogwi nakha. Serwi. Serwi nakha ta thogo. Hwnkhe mosdeng dengwi nakha. Hasing rok rwui. Piyaj. Piyaj rwui. Doina kwrwi khe da? Doina to kwrwi khe tabuk. Doina tongkha ba tebo mosdeng naithok kamu, thok thok kamu. Mo motom no hwnta. Motom bo wngkha mu. अभी क्या करेगा? अभी मिक्सर करूंगा। Mixer tipo mix. Mix करूंगा। ये देखिए कैसे मिक्स करता है। Kwchak kwchak wng tongkha le. ये है देसी मिर्ची का कमाल। ये देखो, ये 2.5 किलो का हाथ से मिक्स कर रहे। ये मेरा हाथ भी जला पोड़ा करूंगा। क्यों? ये हाथ भी ये मिक्सर करता है। करता है। इसलिए। और बाद में जला पोड़ा करेगा। ये देखिए कैसा हुआ। मैं कि थोड़ा खा लूंगा। खा कर बताओ। बोलूंगा कैसा हुआ। कैसा हुआ? अच्छा हुआ। अच्छा हुआ। तुम लोग भी खा के देखो बना के। Very, very tasty. Very, very tasty. Tasty. Hingke chwng tao mai mui chai phaikha. Ma, mosdeng yokmani, yokmani. Bo bu yogwi khani. Eko, tini tamo nai, ani amani yaktwi se vlogging start wngo hwnkhe, bini yago no pairwi siwano, hwnkhe khwlai ya di, bo tamo khe vlog end khlai. Hwnkhe tabuk bini yago no vlog end khainai. Hindi bai sadi ta, nwng khai, nwng maya hwnkhe ba ang sai, sawano nwng ani mote mote sadi ta. Ang kokborok bai sai khwna rwmani ta, nwng Hindi bai sadi ta. Tangwi hinmale, bui jotono nini Hindi no khwna tokjak baio. Chatwi chetwi hwnya. Hwnkhe to sadi. Chini channel no? हमारी चैनल को subscribe करो। Subscribe करो। और? और Chini video no like khai di. Chini हमारी Hindi bai. हमारे वीडियो को लाइक करो। Like, like करो, comment, comment, share, share करो। करो। और? और? Mo hai khe tei kaisa video hai hai malai lai phirano. Hindi में बोलो। और भी। Mo hai khe tei kaisa video malai lai phirano. Abo ta saimaliya. ऐसे ही और एक वीडियो में मिलते हैं। ऐसे ही है और वीडियो में मिलती है। हमारी वीडियो को हमारे वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड तक देखने के लिए शुक्रिया। शुक्रिया। Aswk kok kwbangma sao nang. Good night बोलो सबको। Good night सब। तो मिलते हैं अगला वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।